Matindog po ang gabo sa pagpuon kang sa tuyang lubing. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angel choirs above are raising, cherubim and seraphim in unceasing chorus praising, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image in these chosen islands. Remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words only of you shall they speak. Our sufferings that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sweet sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us.
In every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations. Santo Niño, help us. In hours of loneliness, weariness, and trials. Santo Niño, help us. In the failure of our plans and hopes. Santo Niño, help us. In disappointment, troubles, and sorrows. Santo Niño, help us. When others fail us and your grace alone can assist us. Santo Niño, help us. When we throw ourselves on your tender love as our only refuge. Santo Niño, help us. When our heart is cast down by failure. Santo Niño, help us. When we are ill and when our head and hands cannot work and we are lonely. Santo Niño, help us. When we feel impatient and our cross irritate us. Santo Niño, help us. Always in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us, the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart, in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers, and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata, pamibi ilaban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamahan ini itaas niya sa mong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagpaong kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, nagaantabay kan lakaw kan birog na kinakban. Hinaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na para ataman kan sa imong linalang, day imi nasabotan asin nautoban sa imong kabutan at tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatay amin na ang parusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan vulkan, asing iba pang mga natural na kanlamidad. Di kaming mabibirikan kundi ikaw, mamumuto na Ama. Sa mo kami minahagad ng kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumuutan, asin mga pagrugaring, sa piligro ng mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kami magtalubo na maging mga responsableng para ataman kang sa imong linalag, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa giraray, Diyos maray na aga po mga tugang. Isabay man po niya to, Santa Misa, mga minasunod na intensyon. Mga pasasalamat for the gift of life of Kisha Bernadette Obal, dulot ni Lian Rico Obal, ni Fabian Pedelino, pasasalamat man ni Crisel G. Bombales. Thank you, Lord, St. Jude, for sustaining me in the theoretical examination, dulot ni Sarong Anonymous. Mga espesyal na kahagadan, kan Garcia family,
for good and spiritual and physical health and safety of my family. Dulot ni Rosie Asupardo Cantara and family. For guidance and in honor of St. Jude, dulot ni Sarong Anonymous, special mga nakahagadan ni Lilibet Montaliana, ni Kat Salcedo, asin ni Diosel Asaitono and family. Para sa mga minasunod na kalag, first death anniversary of Gloria, dulot kan Cruel family. Sa kalag ni Froilan Ruben, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Sa kalag ni Vivencio and Encarnacion. Sa kalagman ni Catalino and Leonor, dulot kan Severo family. Sa kalag ni Jose, Emmy, Benhor, Yuyong, dulot ni Elizabeth Broncana and family. Sa kalag ni Norma, dulot ni Cynthia C. Oreste and family. Sa kalag ni Carmen, dulot kan Apon family. Kalag ni Wilfredo, kan Agripa family. Kalag ni Esmito, Violeta, dulot ni Sara Abihuro. Para sa 9th death anniversary of Nancy and Rizalino, dulot kan Orbigo family. Para sa death anniversary of Joseph Alejandro, dulot ni Bastion Arborilla. Sa kalag ni Julian Sr., ni Gloria, dulot kan Sevilla family. Sa kalag ni Melencio, dulot ni Irenea Garing and family. Kalag ni Roberto, Simona, dulot kan FNS Velasco. Sa kalag ni Ramon Jr. and para sa 2nd death anniversary, dulot ni Lani Murada. Matindong na po ang gabos sa pagpuon kan sa tuyang Santa Misa. Pahalagan ka, dagulang biyayang pangako niya, nagsilang na. Dagulang biyayang pangako niya, nagsilang na. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka Espiritu Santo, Amen. an kagurang nan mapas sa ido. Asin sa imong Aldaw na Espiritu. Lunes, espesyal niya itong idinudulot ining Santa Misa sa pag-ondra ki Senyor Santo Niño, paghagad kan sa iyang tabang, asin kusog, aning padagos kitang mabuhay, napusog ang pagtubod, asin sosog sa inspirasyon, asin paggiya kan sa tuyang kagurangnan. Siringman, special na intensyon niya to iyo ang success ka ining eleksyon mo niya na aldaw sa pagpili kan sa tuyang mga lideres sa tuyang nasyon, asin sa tuyang komunidad. Ngunyan, bidbidon ta po ang sa tuyang mga pagkukulang. Ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. asin sa indo mga tugang, nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako, ki Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamigbi sa kagurangan ng Diyos. Mahirak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagparan. Amen.
Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Mamibi kita. O Diyos, lubos na liwanag nin mga banal, namimibi kami, na ikang nagtugot sa mong magselebrar kan mga misteryo Pascual digdi sa daga, gibuha kaming mag-ugma sa kapanoan kan sa iyang grasya. Sa panahon na daing kasagkoran, huli kay Hesu Kristong, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinaligon po niya ito ang enot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Ang mga apostoles, asin ang mga tugang sa Judea, nakaisin ang mga pagano, nag-ako na kan tataramon ni Diyos. Kaya pagduman ni Pedro sa Jerusalem, tinuyaw siya kan mga uyon sa sirkumsisyon. Naglaog ka sa harong kan mga daing sirkumsisyon, asin nakikakan sa inda. Dangan inusip ni Pedro sa inda, ang mga nangyari poon sa kapinuunan. Sarong aldaw duman sa banwanin hapa, kan ako namimibi, inabdan ako nin ekstasis, as sinahiling kong naghilig ang siring sa dakulao na tamong, na hali sa langit, na itinutuntun, ang siring sa dakulao na tamong na hali sa langit, na itinutuntun, nakakaptan sa apat na kanto, sagkod na nakaabot sa tangod ko. Sa kuyang pinagmasdan as sinahiling ko ang gabos na klasing hayop. Mga hayop na naglalakaw, mga hayop na nagkakamang, asin mga hayop na naglalayog. Dangan nagnadamog ko ang sarong tingog na nagsabi sa ko, bumangon ka, Pedro, pagbuno asin kakan. Ako nagsimbag, iparayo sa ko kagurangnan, di pa sagod pa man nakalaog sa ngimot ko, ang bagay na ipinangalad o maati. Ang tingog na hali sa langit nagsabi giraray, ang lilinig ni Diyos dai mo pag-apodon na maati. Initulong beses na nangyari, dangan ito gabos panaling isinakat giraray sa langit. Sa oras man sa nang idto, nag-abot sa harong na samong pinag-iirokan, tulong lalaki na hali sa Cesarea. May darang tugon para sa ko. Ang Espiritu nagsabi sa ko na umibatulos ako sa inda. Inibahan ako kaining anom na mga tugang, asin naglaog kami sa harong nin sarong tawo na ang ngaran Cornelio. Inusip niya sa mo na nakahiling siya nin anghel, dumansarong niya na nagsabi, patugunan mo si Pedro sa hapa, asin padigdihon. Ang mga tataramo na sasabihon niya sa imo, magdudulot din kaligtasan para sa imo, asin sa imong pamilya. Pagpuon ko tolos pagtaram, ang Espiritu Santo, huminilig sa inda. Siring nagayo sa nangyari sa tuya sa kapinuunan. Asin narumduman ko ang sinabi nin kagurangnan. Si Juan nagbunyag sa tubig. Alagad kamo bubunyagan sa Espiritu Santo. Ngunyan kung binuot ni Diyos na itao sa inda, ang balaog na itinao sa to. Hulita nagtubod kay Jesu Kristong kagurangnan. Si isay ako na mag-ulang kan gibo ni Diyos. Sa mga tataramo na ini nalinawan sinda, asin nag-umaw sa Diyos. Sabi ninda, iwaras man ni Diyos sa mga pagano
An pagsolsol na nagdadara sa buhay na daing sagkod. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kalagko na papaha sa Diyos na buhay. Ang kalagko na papaha sa Diyos na buhay. Siring sa usa na naghahanap nin tubig na nagbubulos. An kalagko naghahanap sa imo, O Diyos. An kalagko na papaha sa Diyos. Sa buhay na Diyos. No arin ko mahihiling ang lalagon nin sa kuyang Diyos. Ang kalagko na papaha sa Diyos na buhay. Warasan sa kuan sa imong ilaw asin katotoohan. Iyan ang magpapasunod sa ko. Asin mahatod sa ko sa imong banal na bukid, sa bukid na sa imong pinag-eerokan. Ang kalagko na papaha sa Diyos na buhay. Asin makakalaog ako sa altar nin Diyos, sa Diyos nin sa kong kaugmahan asin karangahan, asin sa tugtog nin arpa, magpapasalamat ako sa imo, O Diyos, sa kuyang Diyos. Ang kalagko na papaha sa Diyos na buhay. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Nalingawan lang po aliw ng kalo. Nasa laong po kita kan simbahan. Salamat po. Han kagurang nan mapas sa Indo. Asin sa imong Pagrugyaw kan espiritu. banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamarawayan sa imong kagurangnan. Makulog po ang bitis niya. Dahil makatindog. Makulog ang bitis. Pagrugyaw po kan ebanghelyo. Sorry. Amat. Si Jesus nagtaram, totoong sinasabi ko sa Indo, para habon, asin tulisan, anda iminaagi sa pinto paglaog sa turin, kundi sa ibang agihan. Ang pastor minaagi sa pintuan, pinapalaog kan bantay, asinan sa iyang tingog, dinadangog kan mga karnero. Inaapod niya sinda sa saing dangaran, asin dinadara sa luwas. Kung gabos na sa luwas na, minaenot siya sa inda, asin sinda, minasunod sa iya, hulit tamidbid an sa iyang tingog. Ang dayuhan na pastor, da ininda sinusunod, kundi dinudulagan. Hulit da ininda midbid ang tingog nin mga dayuhan. Inig parabola, sinabi na Jesus sa inda, alagad da ininda nasabutan kung ano ang buot sabihon. Kaya giraray nagsabi, totoo sinasabi ko sa Indo, ako ang pintuan na inaagihan kan mga karnero. Ang mga napadigdi ka ito, gabos sindaan, mga parahabon asin tulisan. Kaya ang mga karnero dai naghimate sa inda. Ako ang pintuan, ang minaagi sa ko makakaligtas. Siya malaog asin maluwas, asin igwanin sabsaban para sa inda. Ang parahabon minalaog, daing ibang tuyo, kundi maghabon, magadan, asin magraot. Ako madigdi, tanganing sinda mabuhay, asin mapano nin buhay. Mga dugang marhay na bareta kan kagurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po. Good morning, Father. Di ko aram kung coincidence, ini pure coincidence. Puon pakasuudma, nadadangog niya to ang manunungod sa marhay na pastor. Asin ngunyan tamang-tama ngunyan na aldaw, mapili kita kan sa tuyang mga pastor sa tuyang komunidad, sa tuyang nasyon. Kasabay po digdi ang national elections para sa mga senador, asin sa lokal, kasabay sa mga representatives, asin mga mayors, vice mayors, asin ining mga councilors. Tamang-tama ang ebanghelyo tami na pahiling sa tuya nin tulong kalidad nin marhay na pastor. 3 qualities of a good shepherd. Sabihon ta sa termino niya na panahon, inian mga inaapod niya tong servant leaders.
Ano ang enot? Integrity. Integridad. Iyan ang satuyang magiging barometro man sa pagpili ta sa satuyang mga leaders. Sabi digdi, ang marhay na leader or servant leader or good shepherd minalaog sa agihan, sa tamang agihan, asin namimidbid kan bantay duman sa pintuan. Ang iba, naglalaog, tanganing maghapon, tanganing, sabi digdi, magadang, asin magraot. So, ibig sabihin, we are given the impression na ang servant leader, napipilion ta dapat itong igwang integridad. Ikadua, na kalidad, din sa rong marahay na pastor o marahay na leader, itong inaapod niya tong igwanin intimacy. Midbid niya an sa iyang mga karnero. Bako sana during life or good moments, happy moments, kundi yaon siya sa pangangaipokan sa iyang mga karnero. Harani an sa iyang buot, sa iyang mga pinagpapasturan, asin sa iyang mga karnero. Kaya nga ni inaapod niya to sinda, halimbawa ining mga pipiliuntan na mga representante niya to. Ta sinda ang nakakaarang kan sa tuyang namamatean, sinda ang nakakamati kan sa tuyang kamugtakan. So, iyan ang pangduwa. And pang-apat, itong inaapod niya to, ay pangtulo, itong inaapod niya tong dedikasyon. Yan, dedikasyon. Ansarong pastor, yaon, willing enough to lay down his life para sa iyang mga karnero. Handa siya nga idusay sa iyang buhay. Gabos, time, energy, resources na igwa siya. Itatao niya, idididikar niya sa paglingkod sa iyang mga karnero. So sana magiyahan kita kan gabos na ining mga kalidades na mentionar kan sa tuyang kakurangan, lalong-lalo na sa tuyang pagpili. Just a last note. Nakaagi pa sana po sa conclave. Perhaps we can learn from the conclave kung paano ginibo po sa conclave, lalong-lalo na sa pagpili kay bagong Santo Papa. Sinaram niya to na napili po si nga nito, si Cardinal Robert Francis Prevost. Sinad sa iyang piniling pangaran, si Pope Leo XIV, Papa Leon ika-14 o ika-4. Ano so naging basehan kan mga kardinal sa pagpili nin Santo Papa? Ano so naging sabihon ta barometro? Not nagkapirang aldaw sinda nagtiripon tanganing mag-discern, maghuro-huro. Ngunyan, sa hiling ko, magayunon ining ginibuko nindo bago ka mo nagpuroto, except may aram akong nakabuto na kita nag-discern sa tuyang. And of course, it should be a product of prayer. Perang aldaw sindang namibi. Magayon bagay ini na bago kita magduman sa voting precincts, yaon kita digdin namimibi sa tuyang kagurangan. And of course, kay Puhan, para sa inda, ang binasehan inda, itong sabihon ta, common good. Gabus inda kandidato. Diba? Pwede bagang isurat mo sa imong pangaran. Kung ako yaon dumat, siguro sinurat ko sa pangaran ko. But they were able to choose a pope because bako ang inisip na sa idang pangsadiring sabihon ta gloria o kamurawayan, kundi inisip sukarahayan kan bilog na simbahan. And ultimately, which is also very important, sabi ko nga ni kasuudma, na dapat nakabase sa konsensya. So mga kardinales, aram po nindo suot ninda, magayunon, bago sila nagboto, inaapod ko ang presensya kan mahal na Diyos. Tanganing ang sakuyang ilalaag digding pangaran o sakuyang ibuboto, iyo mismo ang sa iya man nagkamabutan o kabutan.
So sana, ini magpagirumdom sa lambang saro sa tuya. Mantangon niya na aldaw, mapili po kita kan sa tuyang mga pastor and hopefully good shepherds of our community. Sa karat ka na maaki as in Espiritu Santo. Amen. Para sa tuya, maging tinapay. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamahan. Ako on manlugod kan kaguranan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Namimibi kami kagurangnan, ako on mo ang mga atang kan nag-uugmang simbahan, asin sa iya na sa imong tinawan kan dahilan, ninsiring kadakulang kaugmahan, warasan mo kan bunga, nindaing sagkod na kagaya-gayahan. Huli kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. taasan mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin nay kakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ngani, mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Dai siya naguntok sa pagdodot kan sa diri para sa mo. At ngani, danay na sinusurog kami sa atubang mo, idinulot na sakripisyo, dai na siya gunyan magagadan. Ginadan siya danay na buhay. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa naguugma, ang gabos sa bilog na kinapan, patingani ang mga langit no na virtudes asinan mga angeles na potestades nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asing daga, panokan sa imong kamurawayan, o sana sa kaitaasan, paladan ang minabigdi sa ngaran kan kagurangnan, o sana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanang gandaan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namibibi kami pabanala, kanambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asindugo kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagpuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao. Sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa ipo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Taili ang kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini ang pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo,
ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo, na mag-atubang asin maglingkod sa ipo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak, asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkabuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, ikakag-apat, asin kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siringman, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadandangan ako, sinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibig kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose at sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahanan sa muyang patron, na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, na kaitupan na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos, amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiling sa langit. Ang samong kakanon sa aldaw, itaw mo sa muya mo niyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siling na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdarahas sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalat, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagnato, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, an katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa tuya espiritu. po niya nahihiras sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kordero Kan kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan, kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan, kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan, kan kinaban, taawi kami lin katuninungan. Mga tugang, uya an kordero kan Diyos, uya si Kristo an satuyang marhay na pastor, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikang magdagaw sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. An hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko
na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko an sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. kong idinusay sa pagbabanalhan sa imong katimbahan. Handa ka, hawak mong mahal. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami kaugaying hilgaan sa imong banwaan, asinan pinagkanigo mong mabago kan mga danay na misteryo, warasan mong magkamit kan pagkabuhay liwat, kan taim matunaw na laman na papamurawayon. Huli kay Kristo na sa mong kakurangan. Amen. Salamat po sa Indo ka po. Saan kakurangan mapas sa Indo? Asin sa imong espiritu. Bendisyon ang lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin mahiherakon, anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakao, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Scepter guide our people. Oh, hail you King forever. Filipinas is your kingdom. Señor Santo Niño, in your hand the world finds its rest. Proclaim your truth and justice, bring to men your peace and love. Good morning and thank you po. Good morning again.